Ayo. Ih, Sebentar doang. Bang, bang, jali dong, jali. Kenapa? Jali. Beh, Be. Nah jadi nggak kemana-mana? Enggak, Be. Makanya sengaja ke sini. Ya nggak, Jul? Nah. Prot. Ya ampun. Mulut lu bau. Ah, lah, ribut mulu. Ada tamu. Ya tapi bau WC. Jangan ngomel, tamu. Ngomel udah undang-undang. Ah, kalau beneran Najali nggak kemana-mana, tunggu sebentar. Bapak masuk dulu. Iya, Be. Yuk. Lah, kok pada masuk? Ya, sial amat. Masa yang ngapelin. Ya, ya. Kebon gue. Lu dingin nggak? Dingin orang malam. Nah, kalau dingin, gimana kita keluar? Kita makan sekuteng, oke? Eh, yang pantas ngajak makan sekuteng Julia, bukan elu. Kan Julia udah masuk, yang ada gua. Apa salahnya sama gua? Ah, nggak mau, diwakilin aja sama dia. Ikut, Bang. Najis. Ya, ah, au, au, au. Nah, ini Najali. Iya, Be. Babe minta tolong. Iya, Be. Pak Hajat sama Babe lagi kurang sehat. Tulungin Ronda. Hah? Ini suratnya. Nggak apa-apa. Memang kalau bakal calon mantu, memang begitu. Sebelumnya terima kasih. Abang gua lagi kurang sehat, minta tolong dia. Ya, gini aja dah paling enak mah. Lu tetap ronda. Nih gue kasih duit buat beli kopi. Nah, gue mau pulang. Bobby gimana, Bos? Temenin dia. Asik. Ayo, gua, Bos. Lu ikut gua pulang. Asik, kita ditemenin dingin-dingin. Ya, Bang. Ya. Bang. Bagi dua, Bang. Aduh, Bang. Aduh, Bang. Aduh, Bang. Aduh, Bang, jangan kasar. Aduh. Jangan pakai belagu, Bos. Kagak. Bobby dapat lekong. Buluk dapat gacoan.